Assalamualaikum, halo teman-teman semua. Ini adalah kali kedua solo tripku ke Danau Toba. Berbeda dengan solo trip yang beberapa bulan lalu, kali ini perjalanan pergi via Medan, Brastagi, Merek, Tongging, Silalahi, Tele, kemudian kembali melalui jalur air dari Pelabuhan Simanindo. Mau lebih lanjut, yuk ikuti perjalananku. Memulai sekitar jam setengah 12-an siang, aku berangkat menuju Danau Toba. Jam 1 siang, aku berhenti di masjid dekat Sibolangit. Tepatnya pas waktu zuhur. Nyantai bentar, lalu lanjut lagi perjalanan. Hampir jam setengah 3 sore, waktu makan siang pun telah lewat. Di sini aku putuskan untuk makan siang dulu. Biasanya aku selalu makan di tempat ini. Kalau kesini dijamin maknyos masakannya. Oh iya, tempatnya lupa ku tag video. Lokasinya tepat di belakang pusat informasi, dekat Tugu, di belakang pajak buah ya. Dijamin enak lah pokoknya, harganya juga merakyat. Jam 3 kurang kita berstagi dulu beli stroberi. Enggak berlama-lama di Brastagi, setelah makan siang dan shopping sedikit, perjalanan aku lanjut. Qadarullah, hujan pas tiba di Kabanjahe. Sekitar jam setengah 5 sore aku pun sampai di Merek. Tepatnya di dekat simpang Merek. Qadarullah, pas mau sampai Merek tadi, pengait batok depan kereta lepas. Jadi sedikit runyam dan menganga. Waduh. Nah, di situ berhenti beli logistik dan sekalianlah ikat batok kereta yang lepas salah satu pengaitnya tadi. Alhamdulillah akhirnya sampai di tujuan satu, yaitu Silalahi, setelah 1 jaman dari Merek. Ini benar Silalahi tujuannya, tetapi tujuan Silalahinya belum mentok, karena aku akan segera menuju ujungnya Silalahi. Dari sini sekitar 30-45 menitan lah. Alhamdulillah kita udah di ujung Silalahi, tapi tinggal beberapa menit lagi lah ke tempat lokasi camp. Treknya kayak gini. Nah, perjalanan lumayan enjoy. Alhamdulillah akhirnya aku sampai di jembatan yang viral-viral itu. Hehehe. Kereta kita masuk untuk ngecamp, kita cek spot dulu. Jadi dari situ tuh kereta kita. Ini jalan ke sini. Kita cek dulu, cek spotnya. Mudah-mudahan sepi, bagus, santai. Lokasi camping udah dapat. Sementara itu, sebelum bangun tenda, aku bersantai ria di sekelilingnya sambil mengabadikan momen pastinya dong. Masya Allah, emang asli indah banget di sini. Dan ini baru pertama kalinya juga aku kesini. Tak berlama-lama lagi, aku pun balik ke spot camping dan melanjutkan proyekku, yaitu bangun tenda. Hahaha. Tenda udah tegak,
Tapi angin mulai terasa kencang. Mungkin setelah ini aku makan malam dan siap itu lanjut tidur karena udah capek banget. Huh. Waktunya makan malam, tapi angin semakin kencang. Goncangan di tenda mulai terasa kali, jadi agak was-was. Niat mau tidur cepat pun pupus. Waduh, padahal badan udah capek banget. Berharap semoga anginnya baik-baik saja. Ternyata anginnya makin kencang. Dan pasak-pasak tenda pun pada berlepasan. Akhirnya aku putuskan bongkar tenda dan nyari tempat lain. Tapi emang warga sekitar situ bilang angin di sini 3 hari belakangan kencang kali. Malah ditawari tidur di rumahnya. Tapi aku memilih tempat yang lain aja untuk pasang tendanya. Gak enakan aku orangnya. Udah 3 kali bolak-balik ke lokasi camping tadi untuk nyari di mana yang aman. Qadarullah, di jalan untuk mencari lokasi baru, box beserta barang bawaan jatuh berserakan. Waduh. Karena anginnya badai kali, kita pindah lokasi. Qadarullah, barang bawaan nggak ketat, belum ketat kali serak. Tuh ya Allah, qadarullah, serak. Jam berapa? Jam 9 ini. Tadi malam akhirnya aku memilih bentangkan tenda bersebelahan dengan bangunan sekolah. Alhamdulillah aman dan aku pun tertidur pulas. Dan paginya aku kembali ke lokasi awal dan tegakkan tenda kembali. Lanjutnya bikin sarapan pagi, kemudian lanjut sarapan. Sekitar jam 11 siang aku pun keluar dari sini. Ternyata di jalan keluar view-nya menakjubkan, Masya Allah. Ada di ujungnya Silalahi, kita gerak menuju Insya Allah Samosir. Bismillah. Akhirnya kita nemuin jalan aspal. Selanjutnya kita lanjut perjalanannya. Enggak sampai setengah jam dari ujung Silalahi ke sini, aku putuskan nyantai dulu di sini sejenak sambil menikmati sebotol air mineral dan menikmati bukit indah tepat yang ada di depan aku ini. Banyak mangga jatuh pinggir jalan. Karena lagi musim mangga, sayang rasanya aku nggak mengambil momen ambil mangga di tepi jalan. Soalnya banyak yang jatuh, lumayan gratis. Hehehe. Beberapa aja lah. Perjalanan aku lanjut lagi. Aku ambil jalur simpang 3 ke kiri menuju hutan Laipondom. Nah, di sini jalanan sepi. Selain sepi, jalannya mulus lagi. Semulus kamu. Hehehe. Ternyata sesantai itu lewat jalur ini. Tengah perjalanan terlihat view yang bagus banget. Apa selanjutnya yang harus aku lakukan?
Pastinya jepret-jepret dong. Sebelum lanjut perjalanan kita ambil view-view baik lagi. Masya Allah, tabarakallah. Perjalanan aku lanjutkan melewati hutan Laipondom Dairi. Alhamdulillah kita sampai di Gapura perbatasan Gapura Caldera Toba. Berhenti bentar di Gapura Caldera Toba tadi, solo trip ini aku lanjutkan menuju Tele. Qadarullah dari sini udah mulai hujan, tapi nggak begitu deras, makanya aku putuskan tidak pakai jas hujan. Setibanya di Kecamatan Sumbul, hujan semakin deras. Terpaksa aku berhenti. Malah jaket udah basah luar dalam. Kurang lebih neduh setengah jaman, hujan mulai reda. Perjalanan aku lanjutkan. Qadarullah, hujan mulai deras lagi. Akhirnya tadi berhenti lagi. Sebelum akhirnya pakai jas hujan dan perjalanan aku lanjutkan. Alih-alih biar nggak makin basah, ternyata jas hujan yang dipakai tembus sampai ke celana dalam dan semuanya basah. Waduh. Udah jam 2 siang lebih dan diguyur hujan sekitar 2 jaman juga. Perut udah terasa lapar banget. Akhirnya aku pun berhenti di rumah makan di daerah Sitinjo. Dari Tele setelah berhujan-hujanan dari Sambu sampai sini masih hujan juga. Hujan. Empat jaman lebih diguyur hujan. Alhamdulillah tiba pula aku di desa Huta Bolon dalam keadaan sudah cerah. Walau semua yang di badan udah basah. Perjalanan aku kebut terus kencang sampai akhirnya aku menemukan tempat camping di daerah dekat Simanindo. Lanjut mendirikan tenda, berkemas, lanjut mandi dan ganti pakaian. Rasanya lega banget ganti pakaian dengan pakaian yang kering. Lanjut malamnya masak dan bikin minuman yang ringan-ringan saja karena capek banget rasanya masak yang ribet-ribet. Dan setelahnya aku pun makan malam. Main dulu ke kota Pangururan, sekalian isi bensin. Siap makan malam, tendaku tinggal dan kutitip sama pemilik lokasi camp. Pergi keluar bentar untuk beli bensin sekalian main-main ke kota Pangururan. Serasa main di kota sendiri aja, hehehe. Main-main sekalian isi bensin. Jalan dulu di kota Pangururan. Dingin.
Jalan-jalan dulu di kota Pangururan. Dingin. Jam sudah menunjukkan hampir jam 10 malam. Akhirnya aku balik ke lokasi camp dan beberes isi dalam tenda, kemudian lanjut tidur. Seperti aktivitas biasanya, bangun pagi, renggangkan badan, kemudian bikin sarapan, dan kemudian nyantai sejenak menikmati indahnya Danau Toba dan perbukitan hijau yang ada di depan. Hampir jam 12 siang aku pun bergegas keluar dari lokasi camping. Kemudian akan mencari beberapa spot untuk nyantai lagi setelahnya. Alhamdulillah jam 2 siang kita keluar dari camp Loho Bay Camp. Kita lanjut pulang menuju ke pelabuhan Simanindo ya. Oke, bismillah. Niat hati tadinya mau ke daerah lain yang ada di Samosir, seperti ke Batu Pasar rencananya. Tapi niatnya aku batalkan, malah pengen balik cepat ke rumah aja. Hehehe. Akhirnya aku pun menuju balik lewat pelabuhan Simanindo menuju pelabuhan Tiga Ras. Sekitar hampir jam setengah 1 siang tiba di pelabuhannya. Sampai di pelabuhan Simanindo, 20 menit lagi insya Allah berangkat ke Tiga Ras. Tepat jam 12.45 WIB, kapal pun berlayar menuju pelabuhan Tiga Ras. Siang ini emang benar-benar panasnya, panas banget. Hanya durasi 30 menitan. Alhamdulillah jam 13.26 WIB aku pun sampai di pelabuhan Tiga Ras. Alhamdulillah sampai di Seribu Dolok. Perjalanan aku kebut terus nih. Dikebut terus padahal masih siang dan gak ada yang diburu. Tapi rasanya rindu rumah aja. Hehehe. Dan ini alhamdulillah Bukit Gundul sudah terlihat. Itu tandanya aku sudah tiba pula di Kecamatan Merek. Berhenti sekejap melihat Bukit Gundul. Padahal niatnya mau pulang cepat. Setibanya di Kabanjahe, kok malah pengen jumpain kawan. Akhirnya nyantai sampai maghrib di Kabanjahe. Sekalian numpang mandi lah. Alhamdulillahnya ditraktirin makan. Hehehe. Pindah ke lokasi sebelah nih, jumpa nih. Gitu lah ya. Kecil kali dunia ini ya. Sebelah-sebelahan aja. Setelahnya aku malah jumpain kawan lagi nih, Bang Asrul, Angga, dan Bang Aldo. Malah diajakin lagi ngecamp. Tapi nggak apa-apa sih, badan rasanya capek, harus pulang malam ini juga. Ini adalah malam ketiga solo trip aku. Malam ketiga ini ngecamp di Puncak Tangke Tabu. Paginya aku sarapan ringan, kemudian lanjut pulang. Sedangkan orang Bang Asrul dan kawan-kawan harus menunggu kawan yang lain. Katanya mau lanjut ke Simalem Resort. Hari ini adalah perjalanan keempat solo trip ke Danau Toba menuju pulang. Sudah tiba di Sibolangit sekitar jam 9:15.
perjalanan 4 hari 3 malam